à David d'Angers. L'enfant ayant aperçu, à l'issue de sa mère, à peine absente, pendant au premier rameau de l'ormeau, une grappe mûrissante. L'enfant, à 3 ans venu, fort et nu, qui jouait sur la belle herbe, n'a pu, sans vite en vouloir, n'a pu voir briller le raisin superbe. Il a couru, ses 10 doigts, à la fois, comme autour d'une corbeille, tire la grappe qui rit dans son fruit. Buvez, buvez, jeune abeille. La grappe est un peu trop, donc il faut que l'enfant hausse sa lèvre au fruit déjà prend. Il s'y pend, il y pend comme la chèvre. Oh, comme il pousse en dehors tout son corps, petit ventre de silène, rien qu'en vrai, plus fléchissant ont leur sens que la vigne qu'ils ramènent. À demain, le grain foulé a coulé, douce liqueur étrangère. Tel, plus jeune, il embrassait et pressait la mamelle de sa mère. Argeureux sans soupçon, au gazon, que vois-je? Un serpent se glisse, le même serpent qu'on dit, qui mordit, proche d'Orphée, Eurydice. Pauvre enfant, son pied levé l'a sauvé, et rien ne l'avertit encore. C'est la vie avec son dard, tôt ou tard, c'est l'avenir qui l'ignore.